Bonsoir tout le monde, chers étudiants, chères étudiantes. Moi, je comme la thématique numéro 5 de module Introduction à l'économie qui porte sur la production. هنايا عندنا كيما درنا la dernière fois la consommation, درنا les grands courants de la pensée, درنا des termes تمني نستحقوهم bien في هذا الموديول. C'est pour ça هاد la production مازال تشوفوا les autres en deuxième année كيما l'investissement, le revenu, مازال واحد اخرين chaque prof كيما يدير البروغرام تاعو مي حنا درتنا la prof هاد لي thèmes essentiels ومن بعد نتوما لا suite تقدروا تشوفوها في الاس 2 ثاني ولا en deuxième année. نبداو بلا définition de la production. قال لك la production est une activité socialement organisée destinée à créer des biens et services habituellement échangés sur un marché et obtenus à l'aide des facteurs de production s'échangeant sur un marché. تما قال لك la production c'est quoi؟ هي واحد l'activité اللي عند حنايا نورغانيزيوها باش dans le but de créer باش نكريو des biens et services, un produit l'essentiel اللي تيشونجا sur le marché. قرينا لي types de marché. هنا تقدروا ديروا la relation entre هاد les thématiques كيما في هاد les biens et services qui s'échangent sur le marché des biens et services اللي هاد les biens نجيبوهم à l'aide بمساعدة تاع les facteurs de production اللي يتيشونجاو sur un marché des facteurs. يا اخي قرينا déjà le marché du travail, le marché du capital. تما هاد les facteurs de production يتيشونجاو sur leur marché parce que chaque حاجة عندها المارشي تاعها. هذه هي la définition تاع la production. نتوما juste تحكموا هاد هي une activité اللي البوت تاعها تكري des biens et services اللي نقدروا نيشونجيوهم sur un marché. Ou bien sûr هاد la production elle se crée à l'aide des facteurs de production parce que la phrase c'est très important. Après نروحوا les facteurs de production. هنايا هم ليك جبت لكم les types de facteurs de production. Généralement كي نهضروا على les facteurs de production نقولوا le travail et le capital. Mais عندنا la prof ou la ça dépend هذاك الدوسيي يقدر يمد لكم d'autres facteurs. هنا هذيك درت لكم انا les types de facteurs de production les j'ai cité fait les ressources naturelles, le travail, le capital technique. حنا en tout cas généralement راح تشوفوا même في الاس 2 في الموديول ميكرو باللي نهضروا على le travail et le capital. Mais قدر يكون un autre détail كيما نهضروا على les ressources naturelles. صح هما يدخلوا في le processus de production parce que c'est quoi les facteurs de production؟ تما هما tout ce qui permet et participe dans le processus de création des biens et services. تما كاع واش يشارك ويسمح ويعاون في هذاك le processus de production تاع les biens et services هادو. تما نقدروا ندخلوا ثاني هاد les ressources naturelles même si حنا نهضروا على juste le facteur travail et le facteur capital parce que هذوك هما les plus importants. Mais نقدروا نهضروا على les ressources naturelles. Ce sont tous les éléments qu'on trouve dans la nature et qui sont exploités par l'être humain. تما كيما نهضروا على البترول ولا الغاز ولا واشنو هادو يدخلوا ما كما دخلهم في الكابيتال ولا الترافاي مي sont des ressources اللي نستحقوهم في le processus de production تاعنا. ومن بعد عندنا ثاني le travail c'est tous les efforts ou bien l'effort nécessaire pour la production des biens et services. نقدروا ثاني نديفينيوه comme une force physique ou morale fournie pour produire des biens et services. تما كيما حبيتوا تقدروا تمدوا لهم لا ديفينيسيون كيما قلنا لي ressources naturelles واش قلنا فيهم؟ قلنا هما كاع لي زيليمون اللي نلقاوهم في الطبيعه في لا ناتور اي كي سون اكسبلوات لي الانسان يستخدمهم. و الترافاي قلت لكم هي هذاك ليفور لي نيسيسار باش نبرودوي ان بيان او سيرفيس. وتقدروا ثاني نسموها لا فورس فيزيك ou morale parce que ça dépend du travail كيما est-ce que physique ou la l'exécution زعما ou la morale كيما الديريكتور ولا واشنو يمد les ordres et tout. Puis عندنا le capital. كي نهضروا على الكابيتال de manière générale واش نقولوا هو l'ensemble des moyens matériels et immatériels. نقدروا نهضروا logiciel ولا دراهم les machines ولا
نسموه le capital. Mais كي نهضروا على الكابيتال تكنيك باسكو جوغ سي لا ميم شوز ان توكا مي جو حنايا دو مانيير ديتايي هنايا كي نقولوا جوغ على الكابيتال هنايا باسكو درنا له الكابيتال فيكس اي كابيتال سيركولون نقولوا il regroupe l'ensemble des objets matériels permettant d'augmenter l'efficacité du travail humain. تما هنايا واش من لا ديفينيسيون تاعو هو هذوك المجموعه تاع لي زوبجي ماتيريال اللي يعاونوا باش نزيدوا ليفيكاسيتي تاع الترافاي تاع هذوك العباد ولا تاع نيمبورت كيل ترافاي. تما هي سي لا ميم شوز باسكو هذا الكابيتال قدر يكون قلت لكم دراهم لي ماشين ولا سا ديبون. اون بعديتي كان عندنا كابيتال فيكس وعندنا كابيتال سيركولون. هنا كاين لا ديفيرونس اونتر لي دو كابيتال هادو. الكابيتال فيكس واش معناتها هما les biens durables qui rentrent dans le cycle de production plusieurs fois sans subir de changement. تما هذوك لي biens كيما لا ماشين باغ اكزومبل اللي يدخل في البروسيس دو برودكسيون plusieurs fois. تما ماشي غير اون فوا من بعد سي بون. تما اشاك كيما لي ماشين ماشي شاك فوا تشري لي ماشين وحده اخرى ابار اذا تخسرت ولا قديمه مي جور شاك فوا تيوتيليزي هذيك لا ماشين تما ميم سي دخلت في البروسيس دو برودكسيون مي ما صرالها والو elle ne subit aucun changement قعدت كيما راهي. هذا سي ان كابيتال فيكس باسكو سي ان بيان دورابل. هنا ان اكزومبل كيما لو جور اذا عندكم نتوما ان تيغان ولا وشنو تما تقدر تستخدمو ماشي غير اون فوا. Après, on a le capital circulant. C'est des biens qui sont utilisés une seule fois dans le processus de production. يقدروا زعما يترانسفورماو كيما لا ماتيير بروميير ولا كيما لومبالاج باغ اكزومبل جور تستخدمو غير اون فوا سي بون. هذا هو الكابيتال سيركولون. هادو هما لي تيب دو فاكتور دو برودكسيون. اذا لا بروف هضرت لكم على زوج لو ترافاي اي لو كابيتال هضروا لها على هازوج قولوا لها لو ترافاي كيما فهمت لكم والكابيتال هضروا باللي هو لا سوم دي زوبجي ماتيريال و اي ماتيريال. وإلا هضرت لكم هكذا دو مانيير ديتاي ديروا لها بارابور لواش درت لكم هي مي ليسونسيال الا تعرفوهم نتوما قاعدين. بي نروحو لا سويت واش عندنا هنايا. هنا هضرونا على البي بي مي انا افون ما نروح لهذا درت لكم واحد لي ديفينيسيون ملاح اللي درتهم لكم ديجا جوغ في الدوسيي الاخر مي عاودهم لكم هنا بويسك هضرنا على لا برودكسيون. كيما لا ديفينيسيون دان بيان واشنو هو. لو بيان سي ان اوبجي ماتيريال ستوكابل alors que le service c'est un bien immatériel non stockable. هذه لا ديفيرونس باسكو اون سي جامي باسكو يدوروا بزاف هذا التيب دي كيسيون عاودتها لكم. ثاني كاين واحد البوين هنايا بغيت نفهمو لكم كيما لا برودكسيون كيما ديفينيناها هنايا قال لك سي اون اكتيفيتي هيومان سوسيالمون اورغانيزي. هنا لا ديفينيسيون au sens courant pardon. Par contre, au sens économique, c'est une activité économique qui consiste à créer des biens et services. C'est la définition simple économiquement. Puis, on a le PIB. Je vais déjà fait le cours, mais de manière détaillée. C'est le moment où je vais bien. Le PIB, c'est le produit intérieur brut. دخل الوطني الخام. Le PIB est égal à quoi? Le PIB est égal à la somme des valeurs ajoutées. La valeur ajoutée, c'est quoi? C'est la richesse créée par l'entreprise. En cas de l'Angolo, c'est la somme des richesses créées par les entreprises. Mais, il y a une différence entre le PNB et le PIB. هنا واش قلنا la valeur ajoutée راك تعرفوا ثاني هذا القانون. La valeur ajoutée est égale le chiffre d'affaires moins consommation intermédiaire. سي كلار باش نلقاو جوغ شحال لا فالور اجوتي تاع هذيك لونتربريز. الا كنشوفوا لي شيفر دافير تاعها شحال باعت موا لا كونسوماسيون انترميديير تاعها تما لي ماتيير بروميير شغل كاع لي موين اللي استخدمتهم باش تما الكوت كومبيان لا برودكسيون تاعها باش نعرفوا لا فالور اجوتي تاعهم. ومن بعد في لا ديفينيسيون تاع البي بي والبي ام بي قلت لكم الا قديو لا ديفيرونس انتر هاد لي دو. Le PIB, c'est quoi? C'est la somme des valeurs ajoutées créées par toutes les entreprises activant dans le territoire, quelle que soit leur nationalité. Tma, il y a les valeurs ajoutées qui sont créées par هذوك الشركات اللي يكونوا داخل التريتوار national. تما إلا يكونوا داخل البلاد, quelle que soit leur nationalité, même si يكونوا c'est une entreprise étrangère,
mais elle est sur le territoire national, نحسبوها في الPIB تاعنا. Par contre, le PNB, ou à la somme des valeurs ajoutées créées par les entreprises dans un pays donné, quel que soit leur territoire. تما le PNB لا تما هو genre هذيك نجمعوا la production هذيك تاع كاع les entreprises تما même si يكونوا hors pays معليش l'essentiel genre تاع هذيك nationalité تاعهم تما هنا يشوف la nationalité qui correspond à la production annuelle des richesses créées par un pays que cette production se déroule sur le sol national ou à l'étranger. تما هذيك l'entreprise كاينه هنا في البي هذاك ولا à l'étranger تما يتحسب مع البي ام بي هذا. par contre هذا لا هذيك l'entreprise اذا ما كانتش sur le territoire national ما نحسبوهاش ندو جوست هذوك اللي كاينين هنا. مي هذا لا يدي هذوك اللي كاينين à l'étranger. هذيك القانون تاعو هنا جو قدر تقول لكم لا بروف مدوا لي ديفينيسيون هكذا مي جينيرالمون غادي يمدوا جو كيقول لكم البي بي هي لا سوم دي فالور اجوتي القانون تاعو مي قادر هكذا اون سي جامي تعرفوا البي بي تيغال كوا لا سوم دي فالور اجوتي بلس دروا دو دوان والبي ام بي هو البي بي moins la valeur de la production des agents économiques étrangers sur le territoire national plus la valeur de production des agents économiques nationaux à l'étranger. تما هو البي بي اللي كاينين sur le territoire moins هذوك la production تاع هذوك les agents économiques تاع شغل ماشي تاع هذيك البلاد بلوس هذوك اللي كاينين تما هذا البي ام بي غادي ينحي جوست هذيك اللي غادي ينقسم البي بي هذوك لي زونتربريز اترونجير اللي كاينين سور لو تيريتوار. باقي هو يشد جو نقدروا نقولوا غير لي زونتربريز تاعنا. ابري واش عندنا ثاني عندنا لا نوسيون دو سيكتور داكتيفيتي سيستم برودكتيف باردون باش نروحوا للسيكتور اي تو. عندنا le système productif il y a l'ensemble des entreprises produisant des biens et services. تسمى définition simple et facile هو مجموعة تاع هذوك les entreprises غادي produire des biens et services. هذا le système de productif. après عندنا كاين واحد لي نوسيون اللي لا جور تعرفوا la différence بيناتهم. عندنا la branche d'activité, la filière d'activité et le secteur d'activité. هادو راح يعاودوا بزاف دوزيام اني في طروازيام اني ماستر تهضروا بزاف على هادو. تما اذا فهمتوهم دوك سي بون تما ما تساو اوكان بروبليم معاهم من الغدو. نبداو تو دابور بلا برانش d'activité. La branche d'activité elle regroupe l'ensemble des entreprises produisant le même bien. تما هادوك les entreprises غادي يبرودويو le même bien يكونوا la même branche d'activité. TMA, c'est la somme des entreprises, l'ensemble des entreprises qui réalisent le même produit. TMA, باش نعرفوا la branche d'activité. هما هذوك les entreprises qui réalisent le même produit. Par contre, la filière de production, c'est quoi la filière de production? Il y a l'ensemble des entreprises ayant des activités complémentaires. TMA عندهم des activités complémentaires ولا نقدروا نديفينيوهم comme genre la somme des entreprises qui participent à la production d'un produit de l'amont vers l'aval. تما donc نمد لكم un exemple تفهموا l'essentiel هذوك les filières هذوك عندهم genre هذوك les entreprises عندهم genre نشاط genre مشترك تما هذا يكمل الاخر. هضرنا على la complémentarité déjà في الميكرو تما عندهم des activités complémentaires هذا يكمل الاخر. donc نمد لكم un exemple تفهموا. Par contre, le secteur d'activité ثاني هو suivable statistique هذا اللي genre نقدروا نديفينيوه كيما هو l'activité principale de l'entreprise. تما هما لا somme تاع هذوك les entreprises اللي عندهم la même activité principale. parce que كاين des moyens de classement cas pour l'instant نتوما عارفوا كان باللي هما la somme des activités اللي عندهم la même activité principale برك ماشي كاع لي زاكتيفيتي باسكو ماشي دوك اللي راح تشوفوا هذا الديتا حنا ما شفناش دوكا حتى كي لحقنا ماستر ان باش شفناه مي بون نتوما عارفوا كان بلي هي لي زاكتيفيتي اللي عندهم لي زونتربريز باردون اللي عندهم الميم لا ميم اكتيفيتي برينسيبال. ابري عندنا بليزيور سيكتور. عندنا سيكتور بريمير, السيكتور سيكوندير et le secteur tertiaire. Le secteur primaire, ben c'est l'agriculture.
secteur secondaire هنا des exemples هما كيما نهضروا على l'industrie tout تسمى les entreprises industrielles etc. وعندنا le secteur tertiaire c'est les services et tout ومن بعد كاين واحد السيرفيس كاتريام بور لانستون نتوما حكموا كان هاد ثلاثه باسكو هذاك جديد تما تعرفوهم بعد ليسونسيال عندنا ثلاثه السيكتور بريمير قال لك هنا regroupe les entreprises agricoles ou travaillent dans les domaines d'extraction ou de l'exploitation forestière. Le secteur secondaire regroupe l'ensemble des entreprises produisant des biens économiques qui confirment genre l'industrie التحويل et tout gaétique. Le secteur tertiaire regroupe l'ensemble des entreprises fournissant des services aux entreprises ou aux particuliers. كيما فهمت لكم. Après واش عندنا ثاني عندنا قبل ما نروحوا لحاجه واحده اخرى نمد لكم هذاك ليكزامبل اللي قلت لكم عليه باش تفهموا هذا. باغ اكزومبل عندنا genre une entreprise لا تبرودوي الفرomage نقولوا بلي genre la branche d'activité تاع هذوك لي l'entreprise هي الفرomage. Après في هذاك الفرomage كاين باسكو باش نلحقوا نكونوا نبرودويو هذاك الفرomage كاين l'élevage la collecte la distribution et tout. Après يكون entreprise تشارك كاين اللي دير l'élevage كاين اللي تكوليكتي هذاك الحليب ولا شي با انايا ليسونسيال كاين دي زيتاب بزاف. ومن بعد هذاك الفرomage c'est une branche d'activité مي جو هذوك l'élevage la collecte et tout c'est des activités complémentaires تسمى هذه تكمل الاخرى. هادو نقدروا نسموهم سي دي filières de production. علاه باسكو جور هذيك l'élevage c'est une filière la collecte هادو كاع c'est une filière تسمى هذيك هي la filière la branche d'activité هذاك le fromage. Après عندك هذوك لي filières de production عندك هذاك l'élevage la collecte تسمى قلنا هما هذوك la somme des entreprises les participent pour la réalisation تاع هذاك le produit تسمى c'est des activités complémentaires باش نسعاو le produit final تاعهم. Après هنا ثاني هضروا على واحد la notion اللي راهي هنايا هي la production marchande et la production non marchande. نبداو tout d'abord la production marchande. La production marchande est la somme des biens et services qui s'échangent sur le marché moyennant un prix donné. هذاك le prix il couvre la somme le coût de production تاع هذاك le produit. فهمتولكم déjà هذه في la consommation marchande la consommation non marchande c'est le même principe. تما هنايا يكون عندنا ان بيان او بيان سيرفيس اللي يكون عنده ان بري عنده ان كو دو برودكسيون تو دابور ومن بعد هذاك الكو دو برودكسيون هذاك جوغ هذوك لي كونطابل تو هما متفاهمين بيناتهم على اون مارج فينانسيير تما يزيدوا له هذاك الربح تاعهم ومن بعد يخرج لنا البري دو فون تاعو ومن بعد انت تروح تشريه تما هذاك لو بيان عنده ان بري كي كوفر لي كو دو برودكسيون تاعو. Par contre, في la production non marchande, هذه عاد نجيبوها gratuitement ou bien à un prix symbolique. كما فهمت لكم في la consommation non marchande, كما les hôpitaux publics ou la genre l'éducation et tout كاع هادو ما نخلصوا والو ولا كاين ولاد نخلصوا genre دراهم قلال. هذاك السيرفيس لما يديروهم لنا هما genre ما genre البري هذاك symbolique par exemple ماهوش يكوفري لو كو دو برودكسيون تاع هذاك السيرفيس. هذه هي لا برودكسيون نون مارشوند تما يا يكون غراتويتمون يا يكون جوغ ان بري سامبوليك تما سي اوتوماتيكمون لي سيرفيس بوبليك ولا حاجات على تما هادو اللي يكونوا يمدوهم لنا غراتويتمون تما البري تاعو ما يكوفريش لو كو دو برودكسيون تاع هذاك البيان او بيان هذاك السيرفيس. نتمنى يكون فهمتوا شويه هاد لا فيديو تاع نهار اليوم فهمتوا شويه لا برودكسيون هذه تو باسكو كملنا هاد جوغ لي تيماتيك تاع هاد الموديول كملناه كاع ميم لي كور كملتو لكم. على بروشين فيديو ان شاء الله.